Pidie blah radeh na neutusoe nyang jeuet keu bupati. Nyoe kon kampanye, bèk salah ho. Bèk enteuk sang-sang nyang kampanye geuyue piléh nyang kon, kon. Nyoe bèk salah sangka. Nyoe lôn keumeung peugah ureueng nyang watèe geupeugah lé Allah Taala kon ngon titel ngon jak sikula. Nyang jeuet keu bupati Pidie Sarjani. Dan Sarjani nyan hantom pernah sarjana. Ha, Sarjani Abdullah, kan? Ka hana S nyoe, hana S jéh, jeuet keu bupati Pidie. Alèh nyan Pidie Jaya nyang keunong geumpa baroesa nyan, Pidie Jaya. Soe jeuet keu bupati? Teungku Ayub. Teungku Ayub nyan ureueng GAM cit, ureueng Lauteun barakon, Sarjani ureueng Lauteun cit. Meunyoe meunan jeuet keu bupati. Alèh nyan kan, nyoe inoe di Bireuen hana that muphom lôn tuan. Keudeh ju tapeugrob Aceh Timu. Aceh Timu jeuet keu bupati Rocky. Ya, Hasbalah. Hasbalah bin Muhammad Tayeb. Hana S1, hana SPG, hana sapeue. Hasbalah Muhammad Tayeb sagai. Ka meutamah haji jak haji kareuna iteumeung duek bupati, meutuléh Haji Hasbalah bin Muhammad Tayeb. Atau di garis miring Rocky. Nyan pih ureueng teubiet Lauteun, jeuet cit keu bupati. Nah, meunyoe meunan untuk jeuet keu bupati, hana musti sikula manyang. Jak Lauteun teubiet inan jeuet keu bupati. Kan cukup aneh, wahai Tuhan, kan? Nyang awak jak Lauteun barokan, teubiet Lauteun duek lam kantô. Nyang duek lam kantô barokan, alah ka Lauteun lawét nyoe. Oh, Teungku, lôn ngat jeuet keu anggota dewan. Jeuet anggota dewan hana musti sikula manyang. Aci neueu lôn atô lom. Teungku Mustafa Tangse nyang pidato-pidato atau digelar ureueng Mustafa Roma. Na tom deungoe? Ah, Teungku Mustafa nyan keu tukang pidato, nyan ureueng daerah lôn Aceh Timu, daerah Sungai Raya geuh nyan. Ah, geuh nyan gara-gara pidato ka geuduek keu anggota dewan, walaupun nyoe ka abéh masa kan. Jadi geuh nyan kan ureueng sikula gara-gara pidato jeuet keu anggota dewan. Abi Nasruddin Jeunieb, walaupun ka geutreun, pernah geuduek anggota dewan, keu kan jak sikula lé. Alèh nyan Teungku Yunus di Cut nyang pidato-pidato, jeuet keu anggota dewan. Hana jak sikula, cit alèh tamat SMA sagai. Jeuet keu anggota dewan. Teungku Rahman BTM nyang dakwah-dakwah pernah jeuet keu anggota dewan. Cukôp jai teungku-teungku dum jeuet keu anggota dewan. Hana jak sikula, ngon wab jak beuet. Oh, meusti hana neujak beuet uroe nyoe, hana meucéh jak sikula. Untuk jeuet anggota dewan, peugöt lucu, beulucu, beuék peukhém ureueng ban saboh Aceh, jeuet keu anggota dewan. Terbukti, Haji Uma. Ya kan? Haji Uma modal itangen janda saboh, ija andok tuha bak takue, parang saboh geulelek Joni ngon Mando. Meuteumeung cit jeuet keu anggota dewan, DPD di Jakarta lom. Oh, hanjeuet kupeugah lawak, meulagu beugöt su. Rafli. Rafli beureukom dalam syurga, namun hayati, mon Megawati na di Jakarta. Ka keudeh bak mon Megawati re. Meunyoe meunan ci peugah sigoe alasan droeneuh ngon wab jak sikula beujeuet keu anggota dewan beukaya, ci peugah droeneuh. Nyang galak habéh alasan bak lôn na sikhai moto teuk ipan hana peutreun. Meunyoe meunan yakinlah bahwa rizki semuanya telah diatur oleh Allah. Kita pemain, Allah sutradara, geuatur oleh Allah. Kita lakoni, kita peubuet lé geutanyoe sebagaimana yang telah diatur oleh sutradara. Bila filmnya bagus, anda akan bermain lama. Tapi filmnya tidak bagus, ditutup filmnya. Sekian nama iték meulangu ju, nyan ka habéh cerita. Artinya, meunyoe tatuoh, tapeutimang nikmat nyang geubri lé Allah, silakan anda peutimang laju. Tapi na ureueng sab ditutup buku oleh Allah. Hana gét ka meu'en kheun Allah, ka seb nyan atau nonton ka meu'en. Jeuet keu teungku hana gét ka meu'en, piôh ju keudeh. Ha, balée-balée itot lé gob ka payah beurangkat. Jeuet keu gubernur hana gét permainan kah, ipeutreun lé ureueng, han tatem treun bak aki imat uyueb ireuta. Soeharto 32 thon bisa bermain. Permainan Soeharto rupanya teududoe cerita hana gét lé, ibeudôh mahasiswa, ipeutreun Soeharto. Geuék Habibie, tidak bagus cerita, turun Habibie. Alèh nyan iék Megawati, ceritanya pun tidak bersambung, akhirnya turun. SBY meusambung dua boh periode mangat cerita, akhirnya turun. Ék Jokowi. Nyoe mungkin turun Jokowi, akan naik Joko Kanan. Menurut cerita. Ka? Na jeulaih masalah? Jeulaih. Meunyoe meunan tapuwoe keu ceurita bunoe. Ya kan? Nyang teungoh lôn peugah dan teupeue nyoe ka hana teupeue lé kan? Nyoe lam kawan nyoe jeuet tanyong bak ureueng hana teupeue lé peue ata nyang teungoh lôn peugah. Nyan ni bahwa tanda droeneuh hana neusimak dakwah. Nyan ci neuduek neuteumike peue ata ka lôn peugah bunoe. Hana tuho lé, lôn peugisa ceurita bak Teungku Imum baca doa. Lang blang. Lang blang tuwoe ni. Allahumma in kana rizquna fil ardi, ya Allah. Meunyoe rezeki fil ardi dalam bumoe neupeuteubiet, fa akhrijhu, wa in kana fis sama'i langét neupeutrön, alèh nyan wa in kana ba'idan faqarribhu, nyang jiôh neupeutoe. Nyan keuh maka lôn peugah bunoe rezeki luwa jak keunoe, meunyoe ka geuatô lé Allah. Tapeugah bak Allah, "Wa in kana qalilan fakatsirhu," meunyoe niet neupeulé ya Allah. "Wa in kana haraman fatahhirhu," meunyoe hareuem neupeuhaleue ya Allah. Nyan nyang gawat. Meunyoe hareuem neupeuhaleue. Ladôm geupike lé ureueng meunyoe hareuem geupeuhaleue, meugeudrop teuk bui. Geudrop bui geumat geukheun, "Wa in kana haraman," nyoe hareuem ya Allah, "fatahhirhu, fatahhirhu." Neupeuhaleue ya Allah, nyan kiamat donya hana lé bui. Teuma kiban cit hareuem teupeuhaleue, nyan keuh contoh geutanyoe jak u blang. Tanyoe jak u blang teungku kon seuréng that ata-ata hareuem roh meucok kadang. Meunoe ceurita teungku, hai kon mandum ureueng kan? Jinoe kan ateueng blang beda ngon ateueng neuheun, kan ya? Nan deungoe lé mantong. Ateueng blang ubeuet, ateueng neuheun raya. Ateueng blang ubeuet padé manyang, sab padé ka masak teungku. Tanyoe masak padé, gob masak padé, ateueng 5 senti sagai. Rupanya ipot angén reubah padé gob lam blang tanyoe, ateueng-ateueng keunoe meucaroh lam blang tanyoe. Atau ada kala padé tanyoe iplueng lam blang gob. Watèe takeumeukoh teungku sa, takeumeukoh. Itanyoe takoh lam blang droe, karena padé igrôp bak keudeh ateueng, tapinah tatarek ngon sadeueb, sab, sab. Bak tapinah nyan crup meusangkot ngon ujong sadeueb padé gob lhèe babah keunoe lam boh nibai tanyoe. Nyan hareuem peuhaleue. Nyan keuh nyan. Nyan keuh nyan nyang tapeugah bak Allah. Ata nyang hana taturi lé ka meusapat lam boh sinibai. Wa in kana haraman, ata hareuem nyan neupeuhaleue, ya Allah, hana kutuho lé, ya Allah, hana kutuho lé. Nyang meunan jih wa in kana haraman. Bèk sampai wa in kana haraman itu nyoe, sadeueb-sadeueb lam blang gob dah na poi. Wa in kana haraman fatahhirhu. Nyan kan fatahhirhu, patah takue ni poh gob. Nyan. Maka hadirin yang berbahagia, watèe tajak u blang tapeugah khauri blang, tabloe rumoh takhauri, karena na rumoh tameukawen takhanduri, tajak u laôt takhanduri, syukur kepada Allah, lahé Nabi takhanduri cit, tapeurayeuk uroe lahé Nabi karena bersyukur kepada Allah. Meusi nyan alasan lôn bi keu alasan maulud, na ilôp lam ulèe. Meunyoe han ilôp kupeugah lom leubeh. Ha, meusi na ureueng peugah hanjeuet cit khauri maulud, na alasan lom bak lôn, nyan nyoe barô phon na. Bèk lapor lé eunteuk tadawa. Droeneuh peue alasan hanjeuet khauri maulud? Alèh nyan peue tujuan maulud? Nyoe nyang lôn peugah bunoe, sebagaimana nyoe Pak Geuchik na geusampaikan bunoe kan. Bakiban ureueng panitia phon bunoe geupeugah bagaimana Rasulullah dalam berperang. Meunyoe taneuk ikot jejak Rasul, beulagèe Rasul, han mampu, memang han mampu. Sebab akhlak Nabi luar biasa. Dan tujuan meusti tapeugah hikmah daripada geupeulahé Nabi, lagèe geukheun lé Nabi, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Sesungguhnya aku dibangkitkan ke dunia untuk memperbaiki akhlak. Akhlak Nabi halôh that-that. Halôh that-that ikot. Meusi bunoe na geupeugah lé contoh lé ureueng panitia bunoe phon, geupeugah bagaimana Nabi dalam berperang. Ci neueu lôn peugah saboh contoh dalam perang, akhlak Nabi. Bak saboh uroe teungku kafé han ék pike lé keu Nabi, geutat lé bagi. Sebab meunoe Nabi teungku meunyoe bak prang, gobnyan ikeue. Cukup teuga Nabi bak muprang, brat prang. Dan sabe-sabe Nabi geupimpin prang. Alèh nyan taktik Rasulullah hebat, canggih Rasulullah. Pernah nyang lawan tidak seimbang, leubeh le musoh ngon sahabat-sahabat Nabi, termasuk watèe terjadi perang Uhud. Maka watèe neujak u haji lawét nyoe, meusti neujak u haji atau neujak umrah, droeneuh na iba bak teumpat syahid Uhud. Bak teumpat syahid Uhud nyan, ya lagèe nyoe hai mi, ipageue meunoe luwah, kosong di dalam. Watèe taeu hana kuburan. Pakon? Hana mupat lé kuburan nyang ka sare. Jadi tadong ju mantong ka keu taeu lapangan na. Nyang na meuri meutembok bacut, nyan apa Nabi lam kawan nyan Hamzah. Jadi Hamzah nyan terbunuh dalam perang nyan. Jadi bak teumpat perang Uhud nyan, nyang meunoe keujadian. Nyoe lapangan terbuka. I sampéng nyan bukét gunong, teumasok geuboh nan Gunong Uhud. Watée nyan pasukan Nabi ngon pasukan musoh tidak seimbang. Le that-that pasukan musoh. Neukheun lé Nabi bak sahabat-sahabat neuh, "Hai, dong ateueh bukét mandum, ateueh bukét." Sehingga Nabi neuatoe ateueh bukét, neupeudong tukang peumanah-peumanah, istilahnya meunyoe bahasa lawét nyoe sniper, penembak jitu. Jadi jameun ngon panah. Geuyue dong lé Nabi peumanah-peumanah nyoe ateueh bukét dong inoe. Inoe kah grup peumanah, inoe dong. Ka lheueh geuatoe mandum, geukheun lé Nabi, "Hai, dalam suasana apapun, situasi apapun, jangan turun. Bék treun meusidroe yub. Dong ateueh bukét mantong, bék treun, na deungoe? Na, siap, siap, siap." Troklah pasukan. Watée trok musoh mulailah berkecamuk peperangan, timbak tu bam bum bam bum, teujipanah lé peumanah prap prup keunong keu kafé. Teutiek-tiek kafé. Rupanya kafé nyoe teungku mantong ramé jih. Mantong ramé. Watée teutiek-tiek, teutiek-tiek kafé, ubena pasukan nyoe teungku le that-that watée geukalon ka teutiek-tiek harta kafé le that. Maka turunlah mereka dari atas bukit, dari atas gunung, treun jak cok ghanimah, harta rampasan perang. Meunyoe bahasa geutanyoe teungku ka beudé ka teutiek-tiek jak cok beudé. Ha, teuma meunyoe na dompet ka awai tacok dompet ngon beudé lom kan? Ha, peue tanyong man dompet teubai-teubai that iba, ku kon jih lé dang kareue nyan cok nyan eu jeuem kuneng teugom nyan. Rupanya watée nyan keuseumpatan musoh eu lagée nyan hingga mereka berbalik, terjadilah salah keupong, mubalek keupong hingga kafir meungepung orang Islam. Meujipeutimbak nyan keu sampai 80 droe maté ureuëng Islam watée nyan. Hinoe keu teubukti teungku bahwa ureuëng Islam payah that patéh peumimpin. Nyan, dum Nabi hai patéh maka maté. Syahid ureuëng nyan. Teuma nyoe karena sahabat Nabi jameun syahid. Tapi sampai trok bak uroe nyoe ureuëng lagée nyan keujadian ku. Aneh deungoe. Aneh deungoe peumimpin. Siat tagoe, "Allah hidup, hidup, hidup." Dua uroe teuk peumimpin itu nak. Watée le péng sagai pan, meunan hana péng teungku. Brat lom teumeunak, tadheuet pusoe nyang meureumpok. Nyan kala. Rupanya inoe keusalahan. Akhirnya nabi-nabi watée nyan iteumeung poh. Nabi poh rab pansan Nabi. Iteumeung poh Nabi sehingga diisukan dalam perang Uhud nyan bahwa Nabi ka meuninggal, ureuëng Islam brat lom goyang. Sampai geucok Nabi lé Abu Bakar, geupuplueng Nabi teungku sekitar 2 kilo dari teumpat nyan, rupanya na gunong saboh teungku. Bak gunong nyan na guha. Ya, lôn tuan baroesa watée lôn tuan jak umrah baru na iba keunan. Watée lôn tuan jak haji uroe jih hana, baroesa watée lôn tuan jak umrah, iba lé travel sampai keunan, sampai lôn jak ék bak binéh guha nyan, manyang that guha teuk keudeh. Keunan geujak sak Nabi lé Abu Bakar. Nyan dub seutia Abu Bakar. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, akhlak Nabi dalam perang sabe-sabe perang. Sehingga watée sabe-sabe perang, kafé pikeran. Bak saboh uroe ikheun lé komandan kafé bak Nabi Muhammad. Karena sudah terjadi sandra menyandra bahasa geutanyoe. Awak kafé ka idrop ureuëng Islam. Ureuëng Islam pih na geutheun kafé. Nah. Ibeudôh komandan kafé jak bak Nabi, ci neueu nyoe akhlak Nabi. Nah. Ikheun lé komandan kafé bak Nabi, "Muhammad." Nyoe basa geutanyoe geuseuôt Nabi, "Empat lôn. Lôn komandan kafir Muhammad." Geuseuôt Nabi, "Lôn komandan ureuëng Islam." "Meunoe Muhammad, kiban." Hai tamuprang lé Muhammad, tiep-tiep uroe sabe-sabe lam prang nyoe sang hana man lé Muhammad. Meunyoe bahasa geutanyoe meunoe geuseuôt lé Nabi, meunyoe hai tamuprang, tapiôh. Nyan keuh reuncana piôh Muhammad, bék lé muprang. Muhammad tapeugét seumacam MOU meunyoe bahasa geutanyoe baroesa. Ya kan? Tanyoe watée piôh uroe nyan kan MOU. Ah, nyoe ka iteumimbak lom, hana meusoyu. Watée yue piôh MOU. Nyoe lé soyu, oh. Ah, watée tatanyong hana meusoyu. Geuseuôt lé ureuëng nyang bertanggung jawab, "Ilôn pih hana kuyue, mandum hana yue." Itimbak keudroe. Berarti OTK, orang tidak punya kalkulator. Ha, OTK, orang tidak punya kalkulator, hana kalkulator ya. Hana tambah-tambah, hana kali-kali bang ya. Ah. Rupanya watée nyan, watée ka pakat damé geukheun lé kafé nyan, "Muhammad, Muhammad, tadamé keudeh Muhammad, bék lé tamuprang jeuet, jeuet. Tapi Muhammad, dalam perdamaian nyoe Muhammad, geutanyoe tatukar tawanan. Kamoe hana lé prang gata, gata bék lé taprang kamoe, tatuka tawanan Muhammad. Kiban tuka? Gata tapeuleueh awak kamoe nyang ka lheueh tadrop, i kamoe meupeuleueh awak gata cit. Oh, jeuet kheun Nabi, jeuet Muhammad, jeuet. Tapi meunoe Muhammad, kiban? Gata tapeuleueh ureuëng kamoe 30. Di kamoe meupeuleueh awak gata 10. Jeuet. Sahabat Nabi watée geudeungoe nyoe ka hana adil sagai. 30 yue peuleueh awaknyan, 10 peuleueh ureuëng Islam. Artinya, meunyoe yue peuleueh ureuëng Islam 100, sama dengan keu 300 payah tapeuleueh kafé. Meunyoe 300 tapeuleueh kafé, 100 peuleueh, kai ginton lom nyoe sang ka meuramah, ka meuramah. Nyoe pasti Nabi hana geutem. Itanyong lé keumandan kafé, "Kiban Muhammad, jeuet?" Geuseuôt lé Nabi, "Jeuet." I kafé pih pikiran ni. Kok jeuet? Ingat kafé bangai keu Muhammad. Hai Muhammad, ci jaweueb sigoe teuk, jeuet 10 peuleueh awak lôn peuleueh awak gata, 30 peuleueh awak kamoe, jeuet. Tapi geukheun lé Nabi, peuleueh ureuëng Islam ilée, barô lôn peuleueh gata. Jeuet, jeuet itôh keumandan kafé nyan. Ingat, meunyoe nyan syarat Muhammad, ka barô ka jeuet. Meunyoe meunan peuleueh ureuëng Islam 10 droe. Peuleueh teuk ureuëng Islam 10 droe, saat watée peuleueh lé kafé, teungku dak pasal buka penjara, ureuëng Islam brrrr, geuplueng keudeh lom u uma, jak lapor bak ureuëng Islam laén, geutat jra kamoe, geutat brat, geutat kop paléh kafé nyang geutat, memang kurang aja awaknyan. Model teuk ngapui rukok, lam punggong dijulok. Nyan ban akai kafé. Rupanya cukup jra ureuëng Islam watée jitheun lé kafé. Nabi neukheun bak ureuëng kafé, "Hai, beudôh awak kah 30, beudôh gisa bak keumandan droe." Ban 30 droe kafé nyoe idong ibaréh teungku, ihôi bos droe keumandan droe. "Bos!" Ikheun lé bos, "Keunoe kajak laju nyang ka ipeuleueh nyan. Beuet keunoe peugah, peugah, peugah laju." "Bék lé, bos. Kamoe keumeung peugah haba siat, bos." "Hai ka peugah watée trok keunoe bék inong kadong." "Bos, neudeungoe lé. Kamoe sang bos han meugisa lé keunan, bos." "Pakon?" "Mangat that sagoe nyoe, bos." "Kamoe sajan Muhammad, bos, cukup diperlakukan dengan baik. Hantom kamoe eu lagée nyoe keu dalam prang, kop gét ipeulaku kamoe. Kamoe watée éh malam, bos, meunyoe kaso jok keu kamoe, awaknyan tika, bos, iéh ateueh tika kaso keu kamoe. Meunyoe ijok tika keu kamoe, item éh awak Islam lam abée ijok tika keu kamoe. Meunyoe pajoh, bos, item jok simanok keu kamoe, ipajoh eungkot masen," meunan lah bahasa geutanyoe. "Ipajoh eungkot masen lé awaknyan. Sakét kamoe jiboh ubat, malam jijaga kamoe, bos, cukup jilayani lagée jamé kamoe trok keunoe kon lagée musoh, bos. Gét that akai awak Islam, bos. Mangat that sagoe nyoe ngon sagoe nyan, bos. Inoe kamoe malam, bos, neupeugah bak droeneuh, pajoh ruti bakar beungoh Extra Joss, bos." Keunong kopi Nescafe lom, bos, sagoe nyoe mangat that inoe, bos. Inan sagoe nyan ié leuhop sabe tajeuhak, bos. Ban 30 idong imucab, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Imucab. Islam gak ka? Anda punya Facebook? Droeneuh mi na Facebook? Meunyoe hana, jak daftar aju yoh galai itu. Inilah tujuan na Facebook, buka Facebook. Di Facebook, lôn tuan pernah lôn kalon dalam Facebook kejadian di Myanmar, awak-awak Rohingya, ya kan? Berapa kejamnya mereka, ureuëng-ureuëng Buddha, awak Buddha nyan jikeujam that keu awak Rohingya, awak Islam. Idak jitot udeb-udeb, perlakuan yang tidak manusiawi ateueh ureuëng Islam. Geugom banjir lé Allah Myanmar, lam mandum ureuëng nyan maté deuk awaknyan. Soe nyang bantu? Ureuëng Islam. Ureuëng Islam bantu. Awak Israel dubna treb ka jipoh awak Palestina, teungku, meuseujid ineuk teuk jigeulawa, jitimbak, macam ipeugét keu Palestina. Barosa tutong Israel, teungku. Watée tutong jibeudôh apui bansaboh nyan tutong. Hana ituho plueng. Ureuëng Islam datang memberikan bantuan kepada awak Israel. Masya Allah. Masjid itot di Papua, bansaboh nyan itot tan masjid lé kafé laknatillah. Tapi watée uroe raya Natal, awak Islam nyang na di Jakarta, pemuda-pemuda Islam jidong ijaga bék sampai jibom gereja. Cukup gét akai ureuëng Islam. Dak meudeh kan bah bék tajaga teungku tayue bom lom ngak keumah mai keudeh. Ha, ni. Nyan dub gét ureuëng Islam. Inilah akhlak Rasul. Akhlak Rasul, masya Allah. Rupanya musoh nyang trok bak Nabi geupeurlakukan deungon gét. Sehingga imucab ban 30 droe. Keumandan blah radeh teudong teuha haba. Tingat keumandan, "Mai, rat noe kupeuleueh 10, rat deh 30 tamah." Paih 40 keu Muhammad. Ikheun lom lé keumandan, "Muhammad, tuka lom sigoe teuk jeuet, jeuet, tuka lom." Lagée sot lom keujadian. Sehingga karab lhée goe lagée nyan sabe keujadian. Ikheun lé keumandan blah radeh, "Muhammad, kaseb hana tuka lé." Pakon le meutamah keunan keunoe meusigoe that. Maté ulée kafé pakon gét that akai Nabi neu keu musoh teungku nyang beungéh keu Nabi geubantu lé Nabi. Itanyoe uroe nyoe teungku keu musoh ngon musoh gét. Nyang aneh, nyang ngon barokon sibak rukok dua tapiep uroe nyoe nyan jeuet keu musoh. Kon cukôp gura ureuëng Islam. Nyang saboh mok, saboh mok breueh tapajoh limong jameun, pakon uroe nyoe jeuet keu musoh, ngon musoh ka gét. Nyang saboh gampông tatinggai pakon tamulhô, gara-gara partai nyan, padahai mutaba tan u akhirat. Watée talop lam kubu hana geutanyong lé malaikat, "Kah peue partai?" "Ulôn tuan Golkar." "Silakan tamong syeuruga." Masalah sok bajée, peue keuh i donya? Ureuëng nyang tapiléh gohlom teuntée peue malaikat ngon nyang tapiléh beutôi laju. Jameun lhée boh partai di Aceh, di Indonesia, Golkar, PDI, Ka'bah. Lhée boh nyan hai tem gét, paki uroe nyoe nyang cukôp le partai. Uroe jih kan bangeudang Teungku Imum, Allahu Akbar. Roh Teungku Imum PDI keu nyan. Bayeue Teungku Imum, ikheun bak jamaah. Oh, teubiet, teubiet. Hana sah seumayang. Han sah seutôt Teungku Imum keubeue. Teungku Imum keubeue ikheun. Padahai bajée keubeue geuh. Bajée nyan. Sabab di ureuëng sôk bajée nyan kadang bajée nyan geusôk até geuh gohlom teuntée keunan. Até ureuëng meunoe Teungku, watée uroe nyoe, uroe nyoe piléh, nyan bajée beurangkapeue jeuet geusôk Teungku. Tapi uroe nyoe piléh, sab keuneuk piléh keuneuk teubiet beungoh geujak, na ureuëng geujak sira geujak geupeuramah péng, 4 péng 1 juta nyoe neutôk, plôk nyoe geutôk bak nyang nyan. Padahai bajée laén geusôk, ho, cok bak 1 juta. Ikei beucongkée nyan itôk. Bajée jeuet beurangkapeue. Meunyoe meunan até. Bék nyang paké masalah bajée nyan sôk laju peue nyang meureumpok, ibi cap semprot sôk laju. Gamba moto meu sôk laju. Ibi gamba moto dang paké. Neu-eu sagai bék gamba paleng aret meuramah. Nyan nyang meuramah. Ibi gunci Inggréh, gamba gunci Inggréh likot sôk. Gamba sinso sôk. Hana masalah jih sôk laju bajée nyan. Meusti lagée Teungku Imum tanyoe, na gamba inoe tang, palé, lé nyang gunci Inggréh, geusôk laju nyan watée bak bengkel, watée u meuseujid sôk bajée putéh, peue masalah? Ini akhlak Rasulullah. Tapi kée ka yakin kunyoe ka ipreh kée sang bak kuwoe. Bukan. Ata ladôm na ureuëng meunoe peugah, trok bak ayat SMS. Teungku, droeneuh meunyoe kon neupiléh nyoe Teungku, droeneuh kon biek bansa Aceh. Nyan, trok bak ayat nyan peugah. Na pernah ikirém SMS keu lôn awai-awai uroe jih. Alhamdulillah lawét nyoe gohlom. Ipeugah kon biek bansa Aceh. Ilôn lôn jaweueb, "Oh ma, ilôn meunyoe kon biek bansa Aceh ka keukang deh." Dan lôn hana susah meusi peugah lôn kon biek bansa Aceh, hana susah lôn. Kadang cit lôn biek bansa Arab geupeugah lé Allah. Teuma meunyoe itanyong lé ureuëng, ka lheueh neubeurbuat, droeneuh pat tinggai Teungku di Aceh, lôn ka lheueh beurbuat untuk Aceh. Ka lheueh lôn peubuet. Aci neu lôn beurbuat keu Aceh. Lôn peureunah lôn jak beuet. Lôn beuet jameun bak Darussaadah. Na peureunah tinggai bak Darul Huda. Na peureunah lôn seumeubeuet. Dan ureuëng-ureuëng nyang lôn peubeuet lé lôn nyang iteumeung beuet bajuri bak lôn, di daerah gampông lôn jeuet neujak, na nyang ka jeuet keu keuchik dum. Ka jeuet keu keuchik, awaknyan ka jeuet keu keuchik, lôn meudagai that. Ureuëng inong, aneuëk-aneuëk inong nyang lôn peubeuet lé lôn, jinoe ka meukawen ngon ureuëng rayeuk-rayeuk, dum na nyang ka hana ituri lé lôn. Murit-murit lôn awai, lôn peurunoe dike gampông, jeuet lôn meudike, sampai keunong listrik lôn. Keunong wayeur listrik taloe raya jih Teungku, kareuna bak ipeuék mik, watée nyan keunong mik jibalek apui beureutoh meusen. Bum, lôn dalam tika teungoh lôn meudike, 3 meter u luwa tika bapo. Ubé raya beureutoh meusen, kareuna mupok apui watée nyan jibeudôh apui bak meusen. Ka lheueh keunong listrik. Lôn jak dakwah na sang lôn tuan rasa bacut kureueng meu-20 thon ka lôn jak dakwah. Lôn jak peuingat ureuëng Aceh. Dan lôn jak dakwah bak nyang han jeuet jak ureuëng lôn jak lôn. Darurat militer ubena teungku, na teungku nyang sampai geupiôh dakwah geuplueng u Jawa. Bék lôn tanyong lôn peugah soe. Sampai plueng tinggai, han geujeuet dong di Aceh. Lôn tuan lam darurat militer lôn jak dakwah. Moto Rio ka lheueh lôn ék. Nya, moto Rio ék. Malam lôn woe dakwah peureunah jimat beudé bak keulileng keuieng lôn jipeuduek, kareuna watée nyan beureutoh bom di Idi. Teungoh dakwah beureutoh bom, bum, beureutoh bom raya that-that. Na Kopassus, Kopassus jak woe watée nyan malam nyan SGI lom. Ipeugah bak lôn, "Saya permisi Pak Teungku. Ini suasana begini." "Ya, ya, beudôh jih jak woe, tinggai lôn inan." Ikheun lé panitia bak lôn. Lheueh nyan ka seungab, ureuëng mantong na cit ureuëng-ureuëng meukat, "Teungku, hana peue Teungku, tasambong lé, hana peue Teungku, ipancing, ipancing." Lôn beudôh lôn ék lom, goe-goe pancing geudah. Artinya goe-goe pancing, ipo ju neubeudé, trum, trum ipo neubeudé, ateueh podium ipo, wii, wii, wii. Lôn beudôh lôn treun, lôn dong yup, lôn nonton aneuk beudé ipo. Sehingga watée lôn woe trok bak teungoh kota Idi, iteubiet teuntra peunoh lingka keuieng lôn ipeuduek beudé. Iyue silak bajée, lôn silak bajée. Mana KTP? Lôn peuleumah KTP. Ibaca KTP, "Oh, Teungku ya, GAM itu berkedok Teungku juga. Adak GAM pih Teungku," sipeugah. Artinya, kée kira GAM silawai. Nyan. Lôn ikira GAM lé teuntra Teungku. Ikheun kamu juga GAM. Lôn ikira GAM, tapi bak watée trok lam kawan awak GAM, kée hana ikira sapeue. Hai sampoe inoe hai kée sapeue hana ibi. Nyan. Nyoe kon beungéh lôn keu awak GAM. Seubab lôn GAM, adak sampoe uroe nyoe lôn GAM, hana patéh neujak keunoe aku silak jakrong. Teuma bék neujak tanyong peue partai neupiléh nyan hana peugah. Tapi saya sudah berbuat untuk Aceh. 20 thon lôn jak dakwah. Na 20 thon Teungku. Dari pertama AM lôn jak dakwah. U Nisam Teungku, u Nisam, Nisam. Meusoe-soe ureuëng jeuet jak. Tapi pernah dikeue lôn itimbak moto Rio lé awak GAM dari bukét idong meubalek moto Rio lôn lam kawan teuntra poh 9 malam Teungku. Lewat dayah Abu Paloh Gadeng keudeh u dalam. Teungoh karu nyan lôn tuan dakwah, u dalam that keudeh trok Walu Papeuen lôn jak, tiep malam lôn jak. Marnah lôn jak ngon Honda malam, lôn woe malam Teungku, tiep malam lôn sweeping lé awak teuntra lôn jak dakwah. Na nyang pernah sikarauh lôn jak trok ikheun panitia Teungku bék neuék lé wateuh teungoh ikop wateuh, lôn beudôh lôn gisa lôn jak woe. Nyan ka lheueh. Dubna lôn jak dakwah, lôn jak dakwah, lôn pakat ureuëng bak beuet. Lôn seumeubeuet sampoe uroe nyoe, lôn seumeubeuet di gampông. Malam Jumat, beuneulakée 20 juta neujok péng han lôn jak Teungku. Pakon? Lôn seumeubeuet di gampông, hana patéh neujak u gampông lôn, jamaah kôb ramé ka, alhamdulillah. Alheuh nyan lôn panitia meuseujid di gampông. Meuseujid nyang pang Teungku Imum tanyong. Teungku Imum ka lheueh geujak u rumoh lôn. Ubé raya meuseujid Teungku lôn peugét, dua boh meuseujid bak jaroe lôn. Teungoh sibok lôn jak dakwah, teutab lôn mita péng keu meuseujid di gampông, utôh teungoh keureuja. Teuma meunyoe dubnan lôn peubuet u Aceh, lôn hana kira bansa Aceh. Kadang barô kira bansa Aceh beuna ganja sibak bak babah, aneuk inong nyang sôk luweue keutat peuduek barong, oh, cok, puwoe keu cara ma keuh. Ya. Keujeuet meusti na ureuëng peugah jak SMS, droeneuh kon biek bansa Aceh, ka keuh kon, kadang kah nyang biek bansa Aceh asli. Ha, meusti na ureuëng beungéh meunan. Maka hadirin yang berbahagia, kai lé, meunyoe meunan tapuwoe bak thot, geuceurita akhlak Nabi bunoe, Nabi sebagai panglima perang. Maka Rasulullah tanyoe geuceurita dalam Al-Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh na bak Rasulullah contoh teuladan nyang gét. Nabi geutanyoe jeuet keu contoh. Pat contoh bak Nabi nyoe cit taeu lé. Nyoe hana lôn peupanyang rak lahé Nabi ka biasa deungoe. Nabi Muhammad jeuet keu contoh, Teungku, bukan hanya nabi, tapi mak nabi, ayah nabi jeuet keu contoh. Aci neu. Ayah Nabi Abdullah geupeulahé lam kawan ureuëng paléh lagée geupeulahé Nabi geutanyoe lé Allah. Kan cukôp paléh, Teungku, masa 600 thon, ikheun bak lagu 600 thon lheueh Nabi Isa, tan lé agama di dalam alam, jiseumah patong deungon beurhala, Iblis jipuja ka deungon syaitan. Patong-patong jiseumah. Lam kawan ureuëng seumah patong, lam kawan ureuëng meurampok, jahiliyah leungkap barang dumpeue nyan. Jahiliyah, Teungku, seumah patong nyang peurtama. Alheuh nyan imeurampok. Alheuh nyan iceumeucue. Alheuh nyan ipeungeut gob. Nyoe jahiliyah. Alheuh nyan imeuzina. Imeuzina nyang paleng parah, imeuzina jahiliyah. Bak tanyoe na cit, Teungku, ata lagée tapeugah tanyoe, meucue-meucue na bak tanyoe. Hai ceumeucue peue hana. Trok bak silop imeulasah gadoh, peue hana. Meunyoe gadoh silop na cit hana aneh. Nyoe celeng-celeng lam lasah gadoh bak tanyoe. Ya kan? Aneuk keu na mandum. Seumah patong bak geutanyoe galom na taeu ureuëng seumah patong, tapi meunyoe patong dum peunoh ka lam keudè. Aci neujak u Bireuen neu lam toko ija nyoe patong teudong-dong bibiré. Peuthok siluweue, peuthok bajée leungkap teudong. Padahai ka meutuléh lam hadis Nabi, "La yadkhulul malaikatur rahmah." Han geutamong malaikat rahmat fihil asnam, rumoh nyang na patong. Bait fihil asnam, rumoh nyang na patong, nyang na asée lam rumoh nyan. Nyan han geulop malaikat rahmat. Meunyoe meunan ci neu teuk uroe nyoe bibiré peudong patong. Peudong ka teudong patong, teuta-eu nyang agam thok siluweue li ka teudong, nyang ureuëng inong ka pakai jilbab. Peue di ureuëng meukat nyan ma geuh nyan? Peue syara ma atau syara yah geuh? Ubé-bé raya patong. Peusok bajée peudong. Tatanyong keupeue neupeusok bajée neupeudong patong lam keudè. Alasan meunoe, Teungku, ngak lagot barang. Ijih barang lagot, adak hana tapeuduek ikeue teutab lagot. Meunyoe barang lagot, u barang ipeureulée lé ureuëng, adak hana tapeuleumah bak ureuëng teutab iseutôt. Hana patéh, teungoh contoh. I luwa kolor na tom peureunah ipeusok bak patong? Na? Tapi ubé na ureuëng neu, nyang trok malam nyoe, nyang tuha-tuha, na nyang hana sôk i luwa kolor malam nyoe? Teukeudi na meudua droe lam kawan kareuna lillah hapa geuh geujak. Meunyoe na geutanyoe malam nyoe teumeu 500, sang lôn tuan rasa 497, mandum geusôk i kolor, lhée droe hana meuti. Tapi kolor nyan hantom peureunah ipeuleumah, hantom ipeusôk bak patong ipeudong, tapi pakon lagot, barang lagot teutab geuseutôt lé ureuëng. Ureuëng meukat sabu-sabu ngon ganja na tom geupeuduek ikeue. Peuduek lam kaca lom, nyoe sabu-sabu nyoe asli barang, Pak. Nyoe nyang ata asli, nyoe kureueng gét bacut, nyoe lem cap kaméng meulawok. Hana, geumeusom, tapi seutôt. Lé ureuëng meunyoe ka peureulée seutôt. Ureuëng bloe sabu-sabu ngon keudè likot moh jak. Bila peureulée na geurupoh manok, lam geurupoh manok duek. Na barang barô tiba. Ha, tatéh lé sigoe. Duek na. Lé nyan dudoe ka ulée keudeh lam geurupoh manok. Peugah bangat mantap that barang barô ipuwoe beuklam. Sigoe kuhirup lam umpung manok teungoh ko. Igop lah hotel hebat nyan lam geurupoh manok teungoh hebat. Pakon jak mita sabu-sabu trok lam weue leumo keudeh, keudeh lam weue leumo jak cok. Nah, ata peureulée. Meunyoe meunan pakon barang bajée leubeh peureulée, jilbab leubeh peureulée, tasom bacut pih jeuet, ibloe lé ureuëng. Keupeue musti peudong patong ikeue? Meunyoe meunan hana beda lé tanyoe ngon jahiliyah jameun. Jahiliyah seumah patong, tanyoe pih ka na patong. Uroe nyoe patong nyang na lam keudè keu u luwa, tinggai balek keu u dalam seumah sagai. Nyan sagai tinggai. Ka? Ceumeucue, jahiliyah ceumeucue tanyoe uroe nyoe teupat pat hana pancuri. Meurampok, bak tanyoe dum peurampok. Keujadian treb bacut ka, mungken droeneuh mantong teuingat, hana gét gadôh lom lam ingatan. Keujadian teungoh cok uroe timang di Geurugok ngon beudé meurampok, na teuingat? Keujadian di Geurugok nyang teumimbak ngon timbak meunimbak ngon peulisi maté dudoe keunong. Nyang 1 M keunan awak i jih 1 M lakée. 1 M nang i sandra ureuëng, 1 M lakée. Jadi 1 M, rupanya di awak sandra tuwoe 1 M. M saboh kan maté, nunggu nyang keujeuet maté jih. Adak meu M2 ilakée, berarti M2 main-main, berarti main-main, hana maté. Kasus perampokan bank. Nyang ka meurampok uroe keujadian. Di Beureunon pernah irampok bank. Di Idi cok uroe timang, ureuëng nyang na lam bank nyan lom irampok padum M iteumeung cok uroe, sampai hari ini belum dapat. Nyang meunan kasus perampokan juga jahiliyah ada bak tanyoe pih na. Kasus yang belum sama persis, kasus pemerkosaan. Tapi hampir-hampir sama. Jahiliyah ipeurkosa ureuëng inong, Teungku, meunoe cara jahiliyah peurkosa. Bayeue aneuk dara saboh cukôp lagak geuba lé yah. Dan awak Arab nyan cukôp lagak-lagak, Teungku, cukôp tari awak Arab. Teuba ilong ka lheueh lôn eu ngon mata lôn. Meusi teukeudi awak Arab nyang model tôp muka ngon ija meunoe, keunan itôp nyang pakai lagée cadar. Nyoe rak keu nyoe meujungkat, Teungku, teutap meujungkat. Kok brat meujungkat? Lôn pike pakon meujungkat cadar nyan. Rupanya lôn eu na nyang model taipleuh cadar, boh idong mancong-mancong that. Boh idong awak Arab cukôp mancong. Kusang meunyoe tameukawen ngon awak Arab nyan, ka lheueh lôn bayang, meunyoe taba jeulamé 15 mayam nyan boh idong tok meureumpok. Lagak that boh idong. Beda ngon geutanyoe ureuëng Aceh, ya kan? Tanyoe ureuëng Aceh watée taeu badan rak likot, uma lagak, hawa taneueu rak keu ban taeu rak keu, la ilaha illallah, boh idong lagée bali pok lé Honda. Ladôm model phép inoe ibeudôh meujungkat meunan raya ruhueng idong tanyoe, inoe phép kudeh raya, teuh taeu lam ruhueng idong nyan batée-batée giok na dalam. Jareueng lagak boh idong tanyoe. Hana patéh ci neueu nyang mandum kok-kok jai ureuëng inong malam nyoe, ci neupareksa boh idong pat nyang ka lagak. Ngat talo ngon awak Arab. Awak Arab kok lagak-lagak boh idong. Awak Arab nyang model jitôp muka nyan lôn kalon deuh mata nyan, nyan deuh mata Teungku nyoe kan. Bak binéh mata nyoe sab, ipakek ceulak itam geudeh Teungku, ceulak itam nyoe. Ahli nyan lé ipakek ceulak itam, bak brok mata nyoe kulét jih putéh kunéng, putéh kunéng. Ipakek teuk shadow inoe Teungku nyang model agak biru bacut. Coba neubayangkan, biru keunong ngon kunéng, keunong itam alis, cukôp lagak mata. Cukôp lagak awak Arab. Nyan pih nak peubuet lé droeneuh. Itanyoe tawoe rumoh ka teuaboh shadow biru droe teuh kulét itam biru dongker hi. Lôn peurati awak Arab Teungku meugincu hana iboh, tapi cukôp lagak. Sang beudak hana iboh awaknyan, tapi cukôp lagak kulét jih. Itanyoe lheueh geuboh beudak gét putéh muka teuh taeu jaroe itam, kui bahi ureuëng. Ladôm na ureuëng teuh ka geuboh beudak putéh keunoe, noe sagai bang geusok jilbab nyoe keunoe bak binéh punyueng itam mandum. Ya kan? Cit ka meunan geupeugah Tuhan, awaknyan cukôp lagak. Maka watée ieu lé awak Arab, ijak awak Arab nyang raya-raya nyang suam, ieu ni inong lagak that. Meusi na limong i Teungku. Icukéh ngon. Oi, ya, hi, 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 dia. Kiban, hambo, itu lé ngon hambo bos. Nyoe jahiliyah jameun lôn peugah keu Arab jinoe. Ibeudôh ijak ju keunan meusi limong, na sinong nyan ngon yah. Ibeudôh ireupah ju yah. Geutôi lé ureuëng mai peurekosa yah, Teungku, pané na. Jahiliyah hana trok keunan bangai. Ireupah yah ipoh. Dum, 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 itumbok yah. Pam, teutiek yah deh. Ha ék mumat lé yah, baru ipeurekosa aneuk. Ka keuh di yah geu-eu mantong, nyan ban keujam. Lam kawan ramé ju, hana meusom-meusom. Lam kawan ramé, pakon hana meusom, hana teumpat meusom. Sebab di Arab nyan sampoe uroe nyoe peungeuh meunan. Hana bak kayée. Keu lagée tanyoe Aceh nyoe luwah that teumpat meusom. Itanyoe cok ni inong saboh peuduek likot na, ui, ba tingat dudoe nyoe kupeurekosa, kupeuabui malam nyoe. Ui, dudoe tingat ho kuba. Ui, bah lam bak pisang nyan, syup tamong lam bak pisang. Na ureuëng nyang teungoh ko pisang. Ie teubiet. Ui, sa, na lam bak ngom, blum lam bak ngom. Jadeh buet. Na pat meusom. Atau paléng kureueng bah kuba binéh laôt, cru keudeh bak binéh laôt, tru bak binéh laôt ramé that ureuëng. Wék-wék ngon Honda siat. Inoe ho neujak bang, santai di jalan-jalan. Rupanya na bak seukée, bak binéh laôt na bak seukée. Dudoe tamong ju lam bak seukée nyan na bui nan dua boh. Ikheun lé bui nyan bak ngon ni, ka jeuet teubiet, ka jeuet teubiet, ka trok bui laén ni pat. Ikheun lé bui nyan bak ngon ilom, nyoe tanyoe ka jeuet teubiet. Sabab awaknyan na sikula, tanyoe hana sikula, ka jeuet teubiet tanyoe. Baik tamong awaknyan nyang na sikula. Awaknyan na ijazah, nyan bah mubuet awaknyan na dalam. Brrr, ikheun bak aneuk, bèk kadang lé aneuk, bui laén ka trok. Tanyoe teumpat luwah teumpat musöm. Di Arab hana teumpat musöm. Hana itu ho jak. Bak ineuk pulop lam bak meuria, hana bak meuria, pulop lam bak pisang, hana bak pisang. Ikeue kawan ramé peurkosa, naudzubillah, begitu kejam jahiliyah. Tapi nyan ka mulai terulang bak nyoe, ci neueu nyoe dalam peugah. Pernah kejadian di Jakarta lam moto ipeurkosa ureueng. Keunan deungoe bak TV. Lam moto ipeurkosa ureueng. Nah, lam kontrol. Di Aceh juga pernah kejadian lam moto ipeurkosa ureueng. Walau dalam bahasa suka sama suka, tapi yang namanya tidak diikat dengan ikatan nikah, namanya perkosa. Kok le kejadian di Aceh, ya iteumeung moto teudong, mesin hana udeb, moto meugok-gok, kiban cara? Gempa hana. Moto meugok-gok, ureueng di dalam. Biasa meunyoe gempa teuta geugrok uyueb, nyoe hana teunang ureueng di dalam. Watèe lôn peugah meunoe sang-sang kon dajeue that haba teungku, tapi kon itu fakta. Lôn peugah saboh cerita beuh, meunyoe kon neutanyong-tanyong bak ureueng, dalam koran hana ipasoe, tapi nyang keu nyan maka hana patéh lé droeneuh. Sekitar mungkin nyoe ka trép bacut cerita, sekitar 1 tahun yang silam, sithon nyang ka u likot lôn rasa. Pernah kejadian daerah Aceh Timu, nyoe ka lôn peugah. Nah, hantam bèk hana patéh. Di Aceh Timu, Teungku, pernah bak saboh malam di daerah Sungai Raya. Sungai Raya, Aceh Timu, bak mupok, kena kejadian mupok inong wali kota Langsa meuninggai, nan deungoe? Ya kan? Inong wali kota toke seuuem idéh ikheun. Usman Abdullah nan gobnyan digelar dengan toke seuuem, mupok geuwoe di Banda, mupok moto, moto Innova, mupok ngon moto deueng, meuninggai ban saboh moto. Daerah i meukat-meukat i u inan, lewat keudè Sungai Raya. Pernah kejadian saboh moto, Teungku, iplueng moto pribadi mupok ngon saboh moto ba barang, putôh moto nyoe. Putôh nyang aneh rot ateueh putôh. Moto pribadi nyoe putôh rot ateueh, bubong teuba po keudéh, ureuëng di dalam teusut u luwa, lhée droe, dua droe ureuëng teulanjang bulat meusineuk hana beuneung bak tuboh. Ah, mungkin na pernah deungoe cerita nyan. Nyang teusut u luwa teuba po keudéh sidroe aneuëk inong. Aneuëk gadis sidroe teuk ureuëng agam nyang ka na peurumoh teusut u luwa keudéh hana ileue hana bajée. Aneuëk dara nyan sidroe teuk nyang na bajée. Hasil olah TKP. Ah, kan tang bèk ilong bangai kutrok keunan. Pereksa punya pereksa, rupanya meunoe kejadian. Nyoe bèk lôn peugah pat gampông, teuk jeuet keu aéb sang-sang lôn jak peuhina gampông gob. Adan meusti neutanyong pribadi, han lôn peugah cit lôn takot meuhaba-haba tengok. Ah, nyoe hék bak lôn tajaga haba nyoe. Tapi nyoe lôn peugah keu contoh uroe nyoe bahwa teujadi. Rupanya pereksa punya pereksa, si dara nyoe imeuzina dua ngon ureuëng agam nyoe, ureuëng agam nyoe ka na peurumoh geuh, peurumoh geuh nyan teungoh mumé. Meuzina lam moto dua geuh. Lam moto. Sedangkan lam moto nyan na supir sidroe. Supir. Jadi supir nyoe rupanya teungku lalée bak kalon bak kaca pion ata filem pre kan. Bak lalée kalon kaca pion hana geu moto laén ikeue meugambo tu moto gob. Meuninggai balée. Cukup aneh sinong nyoe. Nyoe geutanyoe nyoe, ureuëng Aceh, man hana lôn peugah pat gampông. Neu-eu kan beuhe that sinong nyoe, dua droe ureuëng agam, sidroe tukang nonton, jimeuzina ngon sidroe ureuëng agam. Itu sudah ada di Aceh. Nauzubillah minha. Mudah-mudahan tidak terulang kembali. Nyan, maka nyoe lôn peugah jahiliyah bunoe. Artinya jahiliyah peue nyang ipeubuet jahiliyah terulang, terulang, geureli kembali lé Allah. Abdullah ayah Nabi nyan keuh lam kawan ureuëng nyang lagée nyan geupeulahé lé Allah, nyan nyang peureulée peugah. Abdullah. Abdullah lam kawan nyan geupeulahé, Aminah ibunda Nabi kita Muhammad juga di tengah-tengah mereka terlahir. Abdullah ayah Nabi teungku cukup lagak ureuëng, hana ureuëng lagak seutampan Abdullah. Cukup lagak ureuëng. Dum ureuëng inong galak keu Abdullah, ureuëng inong Arab cukup lagak-lagak keu lôn peugah, pungo keu Abdullah, tapi satu orang pun tidak pernah dijamah oleh Abdullah. Meusidroe ureuëng hantom pernah teumeung cukéh Abdullah. Nyan dub geujaga droe geuh Abdullah. Dan mak Nabi Siti Aminah hantom pernah iteumeung cukéh lé aneuëk agam meusigoe teungku pulang minyak ba piasan malam. Hana teumeung mat. Cukup geujaga droe geuh. Karena sama-sama jaga droe, Abdullah geujaga droe, Aminah geujaga droe. Abdullah tidak pernah mabuk. Jahiliyah Teungku, minuman kon ijép, kon tingkat ijép. Ie manoe ngon minuman. Ie manoe, pakon ie manoe? Karena di Arab nyan dua boh musim Teungku. Nya, lôn ban lôn barokon bak dakwah lôn peugah, tapi ban dua boh musim nyan kali lôn tuan rasa. Nyang pertama musim seuuem di Arab. 2014 lôn tuan jak haji Teungku, iteubiet darah lam idong lôn. Nyan duek seuuem, seuuem that-that. Meukrib-krib seuuem. Teuh lôn hi dong, lôn eu darah iteubiet. Oh, mat lagèe lôn peugah bak dakwah jameun. Tapi barosa lôn tuan jak umrah, leupie teuma nyan, keu jeuet dua boh, musim seuuem, seuuem that leupie luar biasa. Nyoe di Madinah Teungku cukôp leupie, meukrib-krib leupie. Uroe meukrib-krib seuuem, leupie nyoe meukrib-krib lé. Maka watèe musim leupie jahiliyah Teungku icok ie minuman, ie manoe, ngat seuuem tuboh. Ijép, ie manoe. Jadi, rupanya minuman nyan untuk peuseuuem tuboh. Nyang keujeuet ci neueu awak bulèk, neuwoe rumoh neunonton TV, enteuk neueu filem-filem Amerika saboh Teungku. Nyan filem Amerika, asai na filem pasti ijép ie awaknyan. Watèe ijép ie meunoe, nyan ie mabôk nyan, ie minuman nyan, iboh lam glah, Teungku, glah hana rayeuk, lagèe glah uroe raya nyoe keunan. Glah model teudong geu meunoe nyang meunan sab bulat nyang babah ju ubeuet, nyang pruet raya bacut meunan. Ha, kan? Nyang glah nyang uroe raya. Ha, biasa rumoh ureueng kaya tajak nyang glah nyan ibi. Ha, nyang ie dua nyoe. Aci neueu teuk awaknyan jieb ie sab, sret iléng geulang glah, nyan hana meuseupeurempat bak BO ie. Watèe neuk jieb ipupok glah, ting, sret ijieb. Dua neuk sagai seumpom jak ju. Kan hana lé ijieb kan? Ah, untuk peuseuuem tuboh. Nyang awaknyan. Beda ngon ureueng Aceh jieb. Di tanyoe ureueng Aceh meunyoe geuteumeung minuman, saboh jregen teuka jieb. Jangankan ureueng taplek lam tangki Honda, Honda buhuai. Itanyoe grok, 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 grok. Nyan ka puas that. Seunang that até. Awaknyan hana BO sagai, untuk peuhangat. Maka icok ie manoe nyan, wum. Nyang keujeuet ci neueu awak Amerika. Meusi teukeudi muprang, tum, keunong itimbak. Bam, titik, icok minuman lam kaca sep. Iplè ateueh teumuka keunan. Ya, nah, sebab jih ureueng keunong beudé, teududoe sijuek aju Teungku. Meunyoe trép nyang darah iteubiet laju, tanyoe sijuek, sijuek leupie aju. Maka iplè ateueh minuman ju, iplè aju ateueh. Ya, ngat seuuem tuboh. Maka hadirin yang berbahagia, awaknyan jijieb ie manoe ngon minuman. Abdullah ayah Nabi, bèk an geuneuk manoe meugeujép that, bèk an geujép meugeucukéh. Ya, cukôp akhé. Tinggai lam kawan ureueng sulet, jahiliyah cukôp brat sulet, tapi Abdullah tidak pernah sulit. Hana sulet Abdullah. Mabôk lam kawan ureueng mabôk, han mabôk. Ya, nggih. Maka kan na ureueng peugah meunoe. Keunan geukheun lé ureueng lawét nyoe Teungku umat, Teungku peungaroh lingkungan brat that-that Teungku. Nyan ilôn han kupatéh. Han kupatéh. Sebab lingkungan han ék peungaroh tanyoe. Nyang beutôi tanyoe peungaroh lingkungan. Meunyoe lingkungan ék peungaroh tanyoe, cukôp mangat udép tanyoe. Uroe nyoe dayah nyang paleng rayeuk teukeunal trok u luwa, Samalanga. Samalanga jithèe ka trok u Malaysia ban saboh nyan ithèe Samalanga. Meunyoe ék peungaroh lé lingkungan tanyoe Teungku, tabloe tanoh Samalanga bèk u dayah, di sampéng-sampéng dayah taduek ju inan mandum malém teuh. Ngon awak beuet-beuet awaknyan mantong malém tanyoe. Sang meunyoe dum nan ureueng beuet di Samalanga lôn tuan rasa kon ureueng malém, leumo-leumo malém. Nyoe peungaroh lingkungan. Teuteupeue leumo Samalanga itanyong lé gob. Nyan pane leumo, leumo Samalanga. Jih meu, geutu'oh lé ureueng. Peue leumo Samalanga, peue meu, meuyatan di meulasah jeuet. Ya kan? Meusti peungaroh ngon lingkungan kan mudah that. Taduek saja ureueng malém, malém tanyoe. Taduek ngon ureueng gét, ka gét tanyoe. Tapi nyang beutôi ureueng peungaroh lingkungan. Lingkungan tidak bisa mempengaruhi manusia. Cien contoh, nyan manusia yang punya otak, punya daya pikir, punya hati, tapi tidak bisa dipengaruhi oleh lingkungan. Binatang nyoe hana utak untuk berpikir, tidak punya hati untuk berpikir. Tapi binatang han ék peungaroh lé lingkungan. Contoh, lôn tanyong bak droeneuh. Eungkôt surée pat lahé? Peubuet bak rumoh sakét Zainal Abidin droeneuh. Eungkôt surée lahé lam laôt. Lôn tanyong bak droeneuh, laôt tabeue peue mamèh? Masen. Ié laôt klat masen ku. Lheueh masen, leukiet masen. Kon tingkat masen sira ku. Meunyoe meukeumat bak beunci tarah pingan, hana tacuco pingan, nyan tapajoh bu, bu masen gara-gara cit bak pingan. Lôn ka lheueh lôn jak u laôt. Nya. Jadi peue nyang lôn peugah nyoe ka lheueh lôn buktikan. Nyan duek masen, leukiet masen ie laôt. Tapi eungkôt surét tiep uroe meulayi manyak jieb ie laôt sampoe tuha jieb ie laôt. Watée lheueh takawé, tapukat, tapeuteungoh u darat, tapuwoe u rumoh payah boh sira ka kli. Han teupeungaroh ngon lingkungan. Adak meudeh meumasen teuh eungkôt surée ban tapajoh masen that-that, tatanyong bak eungkôt surée, "Pakon masen that lé?" Itu eungkôt surée, "Peungaroh lingkungan, bang." Eungkôt reugak tinggai lam laôt hana masen. Dumpeue eungkôt tinggai lam laôt hana masen. Bieng tinggai lam laôt hana masen. Udeueng tinggai lam ie masen hana masen. Meunyoe meunan lingkungan tidak bisa mempengaruhi. Nyang beutôi tanyoe lah nyang mempengaruhi lingkungan. Maka ayah Nabi Teungku hana istilah pengaruh lingkungan. Nyang keujeuet meunyoe na ureueng peugah, "Uroe nyoe Teungku brat that pengaruh lingkungan." Leubo nyoe. Nyoe bak lôn neupeugah payah na teumiké lé. Nyoe ureueng laén sang ipatéh laju kèe na kuteumé pike, na kuteumé patéh nyan mantong leuet lam akai droe kulom. Ha. Maka ayah Nabi hana roh mabök, han mabök, hana roh peurkosa. Karena gobnyan gèt that-that Teungku geujaga droe. Maka rupanya Allah geukiremlah seorang wanita salihah. Itulah Siti Aminah, ya. Siti Aminah karena geujaga droe geuh, maka geukirem ureueng gèt lé Allah. Rupanya meunan udép tanyoe Teungku. Jadi tanyoe meunyoe peureulèe u inong tanyoe beugèt, beu ureueng beuet, tanyoe beutabeuet. Nya, meunan. Untuk tapancéng nyan ngon meunan. Maka Allah geupeujodoh tanyoe kon saban lagèe udép tanyoe Teungku. Tanyoe peue ata profesi tanyoe. Ci neueu umumnya Allah geupeukawen. Nyan geupeukawen peugawée lé Allah umumnya ngon peugawée geupeukawen, walaupun na saboh-saboh kon, ya kan? Ci neueu peugawée ngon peugawée meukawen. Nyan meunurot nyan, meunurot pancingan meunan na padahai. Meunyoe lakoe guru peurumoh bak kantô camat, atau lakoe bak kantô camat peurumoh guru, dokto ngon dokto meukawen, dokto gigi ngon dokto kandungan meukawen. Nya. Kadang-kadang peurumoh geuh bagian suet igoe gob, di lakoe bagian bongkar meusen gob. Adak meudeh meunoe, di peurumoh geuh jih jurusan sabe-sabe inong, di lakoe bagian suet igoe gob. Tapi kan meudeh balek-balek. Pokok jih nyang seprofesi dokto ngon dokto meureumpok, peugawée ngon peugawée, artis ngon artis meukawen. Nyan artis nyang na di Jakarta sabe-sabe artis. Nyan tanyoe hai tueng lé artis nyan. Ha, meusti awak meunasah sagoe jak jak keudeh, hai tem. Hai tem, meunan pun neutré, kan bah teteh, hana peue teh, lôn ka lheueh kujak payah kuwoe lom. Ya, walaupun lagèe nyoe, hi, ku ka lheueh kujak dakwah u Jawa ngu, u Jawa. Kali nyoe lôn na undangan u Norwegia, tapi hana lôn jak, hai, han sép watèe. Barosa lôn tuan woe di Arab, karena transit Singapura, ilakèe awaknyan jadwal Singapura, han teumeung lé, payah han sép jadwal. Teungku Imum ka lheueh geujak rumoh lôn, lôn peuleumah kalender, han lé, han sép watèe. Sampai watèe telepon lé ureueng, hana meusimalam Teungku, na tanggai 32 nyang na lom. Ha, kan? Ma meunyoe empat i Aceh han sép jadwal, peubuet tajak lingkeue keudeh u luwa, ma. Nyang meunan prinsip lôn. Di Jawa nyan ka lheueh pernah lôn jak. Uroe jih di Bekasi na lôn dakwah, di Klender na lôn dakwah, alèh nyan di Depok na lôn dakwah, alèh nyan di keudeh u Bogor, u Cikupa Bogor, alèh nyan Tangerang, Leuwiliang Bogor, di Tanjung Priok na lôn tuan dakwah. Nyoe kali nyoe barosa jak nyang Teungku Asnawi nyang pat nyang di Jangka keunan, nyang ngon lôn tuan nyoe uroe jih jadwal lôn tuan jok-jok, barosa geuh nyan u Jawa jak. Lôn itelepon hai kujak lé. Sebab di Jawa meunoe Teungku hék tadakwah. Watèe tajak bak jalan, meunyoe sempat macet bak jalan, nyan teudong tanyoe trok 2 jeuem nyan teudong moto hana meugerak. Nyan meunan watèe macet. Jadi meunyoe sakét iek teuh ka keupayah pakai pampers. Meunyoe di Aceh sakét iek jeuet tapiôh meulasah, na galon, atau na rumoh ureueng lagèe nyan, taplueng ju, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Uma iek sakét that, numpang siat na mon." Geutunyok lé ureueng. Tapi meunyoe Jawa Teungku geudong mewah, mungken taplueng lam geudong gob, numpang keuncing sebentar. Hana teumpat piôh. Nyang keunan resiko di Jawa, alèh nyan BO ujeuen banjir, cukup bagah banjir di Jawa. Kali lôn eu, hana tuho treun ié, nyang keujeuet eu Jakarta sabe banjir. Maka awaknyan telepon lé lôn, "Teungku neujak keunoe sigoe teuh, hai kujak ubah." Ya, meunan. Meuhinoe i Aceh karah hai lôn jak lé lôn peugah. Ya. Malah uroe nyoe na teungku-teungku nyang teungku teumasok Teungku Mulyadi, kan? Teungku Mulyadi ka mulai geupeugah dayah ka geuseumeubeuet di gampông. Malah jadwal ka geukurangi gobnyan lé geuseumeubeuet. Lôn tuan piléh peue program ukeue. Gobnyan ka geupeugah balée, lôn tuan lé payah mita inong balée, um. Hai musoh jih seumeubeuet cit, bèk salah. Bukan deungon ilée. Meunyoe meunan nyang lôn keumeung peugah, Allah geupeurumpok jodoh artis ngon artis. Meunyoe lakoe jak u blang, peurumoh tukang seumula bak gob. Ureueng meukat, sabe-sabe meukat geupeukawen lé Tuhan. Ureueng meukat nyang saban meukat. Meunyoe ureuëng meukat méuh paleng ubeuet ngon ureuëng meukat Honda nyang sadub-sadub itamong péng. Ureuëng meukat ija geumeukawen ngon ureuëng meukat ija atau ureuëng meukat Honda nyang meunan geupeukawen. Sabab hantom taeu meunoe ureuëng meukat méuh geupeukawen lé Allah ngon awak meukat ureuëng phon. Han nyambong. Meusti lakoe tukang ba ureuëng phon nyan meukawen ngon ureuëng inong tukang po ôn bayam. Nyan cocok. Meusti ureuëng meukat kacang geupeukawen lé Allah ngon awak meukat jagong. Aci neutanyong bak ureuëng meukat kacang, na nyang meurumpok peurumoh geuh artis? Hana. Meunan geupeugah. Ureuëng sikula, nyoe kon tahina, kon tahina, tapi jodoh tanyoe, neuwoe eunteuk neuseumiké keudroe, nyoe dalam peugah. Meunan geupeugah lé Allah, jodoh tanyoe. Meunyoe tanyoe ureuëng beuet, sabe-sabe beuet geupeukawen lé Allah. Ureuëng sikula, sabe-sabe sikula, kareuna hina lam rumoh sikula meuthon-thon ngon sapat duek, sapat berbagi, watée KKN sama-sama, akhirnya meukawen. Ureuëng beuet kareuna hina lam dayah, geuseumeubeuet jih sabe-sabe geu-eu, meukawen. Jodoh tanyoe geupeugah meunan Tuhan.